Abang ke subscribe gift hedi, subscribe a gift ke nampi damji pu Rublin Diary aphan. Si nangli pindam malom free ji ma? Naki, hala yoga competition do. Ingvaipi pamin no dei. Kelang me nai le ingvaipi no kolo bang ma chelo ni. Oh, hello family. Angton hanta arning sam keme kardom de ho. Lapen abang lo pulotangte non abang ke subscribe gift hedi, subscribe a gift ke nampi damji pu ake haipi he Rublin Diary aphan si subscribe gift ke nampi dun ni pu lasi nanglangdun bom mo nanglitum. Surprise bang ma. Surprise. Surprise gift. Apa malai buke? Kali bo. Kove chori pulo lasi. Nang. Non lapen abang lo pulotangte apor abang ke aji hini lo, non abang ke. Anke non edampo pulo yo, non ke ebong ta vang-etlo, jat-etlo, lapen non ke arve jangpik la dei nangpaklangpo dei. O arve janglo lapu abang e, ebong lo yo dei, mo laso channel ta humri damtha dei. Aber a description alongsi dolo. Lasi yo arve ham he pinan lang lapen lapu hem asor ta raincoat chi-i lok lo yo. Kagorom thulo ni. Kagorom thulo he. To to ante. To, non abang ke ante direct hadaksi nangpaklang dampo de ho hala. Ha Vothatlangso he. Vothatlangso abojar lo. Ladak amat kali hadak ha Serdihun aklam along an abang. Non netum dam abang lo pulotangte lapen nanglangdun bom mo nangpaklang ponpo nangtum anta. Lapen kopi ahormu to nampi dun ni ne ho lasi aber comment box along nangpi-et non angton ta kopi ahormu si ake haipi aphan keponpi ik nangji ma lapen nangthan ik ho. Nanglitum le anke next a video along abang ke hala along dampo ake haipi along lasi. To kopi a comment ma nangkepi dun ni kopisi karju nang ma ake haipi aphan comment box along nangpachini ik ho dei. Oh. To ante non ke ha hithi along ansi nangpaklang ikpo nanglitum anta. Dei ho. Eh, kan hati. To. Oh. Chebon-et non mo bojar ta, ahithi ta. So don atum non abang ke upai avelo yo, arve janglok lang yo. Ekdom ham hepin. Alomso inghong lang pu alon ta inghong un-elo. Damji pulote dam longvek nangpo. Hako, damji pulote dam longvek nangpo ti. Lalo. To ante non abang e, kedampo upai avelo yo. Raincoat lahai ta chingthang thailo. Yo, la ta chingthang lo. Oi ti, damnang, damnang da. Ingvai longledetpo tema. Pu hem asor ta, mane raincoat hedi. Hini-etlo, ke non abang ke arve jangbom lang. Apor le jang kuti dong. Arve jangpik la. Hampo ma pupo ham he, hampo ma pupo ham he, okay. Ha? Lo. Hem je pon de nangpo pete. Oh yaar. Poisa do le. Non ko bag keplang atum pa jo, poisa do. ओ भाई, मारो, मुझे मारो। Chepakom nang e. Ni, cheplok pelok lo ni. Don atum non abang ke kechenglo yo dei ho. Explore dampo pulo. Explore pen seta, ali abang henopik lalo. Mane inghan ali he dopik kuyar he. Lapen pu abang lo pulo tangte yo. Sob bojar do bojar hithi. Konam ayong te ho. Hormu angse lo yo, pipi hormu mang nai. Dak lo. Yo, nangleng lo. Ingvaipi pamin lo dei. Kelang me nai le ingvai pino ko lo bang ma chelo ni nang e thek o mati ingvai thek o mati. Number 1 ason pulo tangte. Lasi to mo nang lang-on bom mo nang thek-on longpo mo hadak kedamlo pulo tangte di. Ada na ya. Ake yo sop. Ekdom adorso, adorso angse lo. Arloso atum apekok, apini angton daksi long-etpo jo. Langme pikpik jo don arle atum jo. Lake lasi pon-i tho. Ya me akelok ta namtang do bo ma ave ma. Anke lapu ne bong abang ta hedi, namponpo lata. Rublin Diary aphan he, ake haipi aphan he. Ponpipo pulo lapu ta mo nang lang-on bom mo a-vlogs along, mo penap a-vlogs alongsi klangpo. Kopi pisi netum ponpi ma hedi lasi nangpaklangpo nangtum ta de. Lalo. So don atum non abang ke ahormu pon-et jat-etlo jo. Pi tong pon-i ne ho. Lasi nangpaklang pon-ikpo nanglitum aphan ta. Non abang e damthupo pulo. Labang alang yo, jo, Karbi achoi ta. Da. Sini dalo. क्या क्या लेना पड़ेगा अभी? Ba, long pant si pon nangpo bang pak dak dak kan ho. Nephan si angkoi piroi le bo. দাদা, second hand নে এইবিলাক? ঐ দাদা, এইবিলাক second hand নেকি? নহয় ন? First hand no? Ne bang second hand tin kok ti. Mane ban hum ham ti second hand bon. O don atum non abang ke ne ta chepon-etlo jo. Non abang e hem tong dampo ne pini ho. Hithi ta langlo lapen nampon longlo. Non abang koson ne ho, nang lang-on bom lasi. Anuttin ekta chiot pon krai. Ramsa atum kachingthang ahormu ape angse lo jo. So don atum non abang ke hem dampo pulo jo lapu ane bong ta ready-etlo lapen netum ta ready-etlo jo. Ladak abang ke kopi abojar si cholo ma pulo tangte Hukurbar Friday he. Friday abojar lo dak abang ke, Serdihun aklam lo. Abojar dolo pulo tangte lapen non abang ke hem chingjok thupo pulo jo. Don atum non abang ke jo. Fried rice ke chopon. Chomepik laso an he. Ning dokpik an. Hem an pen la le taste kaprek la. Latum ta lason longlo chu. Chicken chow si chu. Nang bang he. Ta. So don atum non abang ke hem nangle-et jat-etlo jo lapen abang ke ne gari lang tha jo. Ave, tin lo. Lahai lo ne olai tungte de ti. Kadu? Om ya. Oh, ba laso helmet ta chethon dak lo ho. Uff. Kehaipi aphan phone kuri li. Ne ke nang receive lo bon buko. Nang receive chelang jo. Puja chongdun. Wah, puja ke tharve choli lo ke di lake. Yo, chore re de. Yo, receive se. Man le phone kuri de na. Non abang ke netum kopi pisi ahormu vanpi ma nangpaklangpo de ho la ne bong e. Pilo nang van ne bong? Ne ke la asongpo. Puhuk lo bo. Mapla. Oh, mapla po. Oh, jo la ne bong abang lasi karvak damji ta ho, ke netum abang kaprek lang de. Netum abang ke kaprek la. Non lapu hem asor le nangpaklang nangji. Lahai lo. To, lapu tha. Nang koson lo? Pekok. Pekok bo. Koson lo, langme ma nang. Langme, langme. Ne puthek thelo. Lasi ponpipo tho mo penap. Hello? Oh, ni ho. Koson pa, ibong le Dongka along le nangli subscriber he. Amat lasi nangli penap malom free ji ma? Lake, hala yoga competition do. Penap ta he? Penap si do si. Oh, oh, 15 lo majong bo. Oh, 15 lo. Mentu lo. Ante Sunday arni ante apor do ma ni? Sunday ta. Amat ante komantu malom la apor do? Monday malom. Chok. Oh, nangkejui. Te mo Monday malom le vang kachoi ma? Ante mo nang call thupo de ni mo Monday malom. De. So, don atum, non abang ke Monday pu ke jo. Amatsi next a-vlog abang klang un-edet po bon mo. Non hini a-vlog nangklangdet tiktik ke klangklelo bo. Oh, isi a-vlog the mane Monday ta ho. Lam nang to, mo nangthan pon bom pon sita. Oi, to. Paklang tha. Theklong vang velang jo, rat atum. Ho, ho. To. अभी मैं दिखाऊंगा। To, chingsek ya. ये लो। Oh, lang lang ni ulo di. Colorful, oh, ni ada colorful pi. To mo aber comment box along nangthan dei. Ko. Ning dok ma dok dei ji ma ho chinine detlo to. Choklo. Papa. Oh. Nang hani he. Journalist he. Journalist thangpi do. Kalang ma. Journalist. So, don atum, te pini a-vlog abang ke la-an si kangton ponlo, lasi mo next a-vlog along le chetong thu peme lonang, angton arat penta, lapen la-an a-video nanglangdun, nangpajutdun apot kurvangthulo, nanglitum aphanta. Bye bye. Bye bye. Love you.